What's poppin' YouTube? This is your boy Seal, straight from London, man. Here to make you feel good and reacting to some dope Turkish rap. Okay, so guys, thank you for all my subscribers from Turkey, everywhere where you are in Turkey. Thank you for subscribing. Thank you for watching my video. Thank you for sharing. You asked me to do more Turkish, so you have that more today. So guys, we're gonna do some dope one, and remember today this video is a bit strange because I haven't done it before. It will be a no talking video, okay? So we're gonna be reacting, but it'll be a bit strange. So let me know. Just press the like button. So I'm ready. I have a drink. I have a Pringle hair. So I'll be washing and eating at the same time, no talking. So let's react to a Turkish rap right now. Don't forget to subscribe if you're new to my channel, and thank you to all my returning subscribers and those who are subscribing for the past couple of days or week. Okay, so let's start my reaction right now, guys. Karşıki dağlar geçmiş çağları senfonim aydınlatsın. Marşede ağlar kan dolu bağlar, bas yeri sağlam sistem yapma lan. Yakında başlarsa kitap yakmalar, şaşırmam bırak ağlatmayı da ol didaktik okul. Olmadık henüz hani bana yetiş ama fight olmasın. Alkış basın çekemedi gerçekleri, kol kasın acımasız ile yürüyenin yolunu bir keselim. Bir derinine inelim mi girelim mi verelim o dereleri görelim. Ödevinizi bilip edebinizi takınıp hedefimize gibi ve sahte ile dandik arasında kimi bunu iyice bir bilin. Bunu iyice bir bilin. Bunu iyice bir bilin. Bunu iyice bir bilin. İyice bir bilin. İyice bir bilin. Hikaye, komedi ve kinaye hep içeri beyin, bunu kana kana için kelimeleri demedim ama heceleri sayın. Her kelime ayın düşündüler ama gene yürüyorum adım adım, yine ite bite karışanım arezine kayın. Hadi yaralarına takılı vanaları açın araları. Karışıp paralarına bir bakın, nakitini harama katanı para satın alın. Adamın adını bile yazamata kafa kalın. Hadi balım hadi ikile bu da kalem o da kalem. Beni deli eden ise medeniyet elini bir veremedi bize, niye kimi krallık bir ötekisi de.
gibi gelir sana belki de aynı ton. Bir delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar hep aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bir meneyim. Şimdi babana bir bakınız haydi. Muhammed'in ikisi bilir asi. Ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni gör bir de ölme asi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir nereden son. Yanıma gidenin canına. Geri gelemezsem sen beni yüreğimi göremedin kendini beni yamacıma gelemedin amacına varamadın her yeri karaladın barışta yarıladın acımadan aldın rüyalara daldın bal arası gök arası İstanbul kalem harp okulunda. Çatal olur ha yatacaktır yine bana banacaktır kanacaktır akacaktır rüzgar gibi esecektir geri gelecektir ceza ettik bir sentezdir bela teknik bir arkadır üç fazdır kanadı kırıktır taktik kuş. Oluşumudur şu yaptığım rapteki uçurumdur bak beni gör hadi kamil ol tepeden tırnağa sen hami ol ve göz kulak oldum sen de ol hadi holokostu gören insan ol her gibi uç kartlar gibi konvede sen köle ol dedi ben. If you're new to my channel, guys, don't forget to subscribe. I hope you enjoyed this video. Don't forget to like, subscribe.